Тыбылты Георги юниорты хсӕн рацыд финалмӕ Уӕрӕсейы чемпионаты грекъаг-ромаг хъӕбысхӕстӕй. Ерыстӕ цӕуынц горӕт Владимиры. Республикӕйы физкультурӕ ӕмӕ спорты министрадӕй куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй ӕрдӕгфиналы ирон богал тохы бацыд Гусейн Гусейновимӕ Владимиры областӕй. 11-4 хыгъдимӕ йӕ рамбылдта. Кӕронбӕттӕны Тыбылты Георгий фембӕлдзӕн Анвар Аллахьяровимӕ. Уӕ зӕрдыл ныр кӕндзыстӕм, турнир ӕрӕмбырд кодта 305 спортсмены Уӕрӕсейы регионтӕй. Цӕгат Ирыстоны иугонд командӕйы ис фондз адӕймаджы: се хсӕн Тыбылты Георгий, Кукаты Давид, Цхуырбаты Анзор, Таматы Тимур ӕмӕ Гасойты Давид Сослан. Турнир у ӕвзарӕн къӕпхӕн дунеон чемпионатмӕ. Ацӕудзӕн декабры Сербийы.